Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Гимназисемпе лицейсем пӗрремӗш класа ачасене урӑх йышӑнмӗҫ. Депутатсем республика Конституцине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ачасем чӑваш чӗлхине ашшӗ-амӑшӗнчен ытларах хисеплеҫҫӗ. Ятарлӑ тӗпчев пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Гимназипе лицейсем ачасене малашне пиллӗкмӗш класран ҫеҫ вӗрентме тытӑнӗҫ. Ҫакӑ вӗрентӳ саккунне улшӑнусем кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ пӑлханма пуҫланӑ ӗнтӗ. Шкулсенче пурин валли те вырӑн ҫитӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫӗнӗлӗх Раҫҫейри мӗнпур региона пырса тивет. Шупашкарта ачасене пӗрремӗш класран вӗрентме пӗртен-пӗр иккӗмӗш гимнази ҫеҫ ирӗк илме пултарнӑ. Ытти гимназипе лицейсем вара шӑпӑрлансене пиллӗкмӗш класа ҫеҫ йышӑнма пултарӗҫ. Ҫӗнӗлӗх уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗсене шухӑшлаттарать. Вӗсен ачисем шкула кайма черетре тӑраҫҫӗ. Сӑмах май, тӗп хулари пуҫламӑш пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкул ҫитес ҫул 75 ача ҫеҫ йышӑнма пултарать. Анчах унта пырас текенсен йышӗ ҫӗртен те иртнӗ. Хальхи вӑхӑтра ачасене прописка тӑрӑх шкула йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ районсенче вара вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫукпа пӗрех. Ҫавна май вӗсен ирӗксӗрех урӑх шкула кайма тивет. Ҫакӑ та черет ыйтӑвне ҫивӗчлетет. Паянхи куна илсессӗн шкул ҫулне ҫитнӗ ачасен шутне илес пулсассӑн, паянхи куна илес пулсан 4931 ача. Шкул хӑйӗн вырӑнӗсене уйӑрса палӑртас пулсассӑн 2013-мӗш 14-мӗш ҫулсенче йышӑнма пултарать 5100 ача таран. Ҫавӑнпа та паянхи куна пирӗн шкул алӑкӗсем ҫак асӑннӑ шута илес пулсассӑн ачасене кӗтсе илмешкӗн хатӗр. Вӗрентӳре ырӑ енпе палӑрнӑ шкулсене вӗренес текенсем те йышлӑ. Вӗсене лекес тесе ашшӗ-амӑшӗсем республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхран килсе черет тӑраҫҫӗ. Паянхи куна илес пулсассӑн вӗрентӳ учрежденийӗсен чӑнласах та пирӗн 19 тӗрӗссипе каласассӑн учрежденисенче 19 вакантный вырӑн. Кунта вӗрентӳ палӑртса хӑварас пулсассӑн тӗрлӗ учительсен шайӗсем пур унта. Вырӑнти шкула яма май килменрен ашшӗ-амӑшӗн ачисене ют ҫӗре илсе ҫӳреме тивӗ. Ыйтӑва татса парас тӗллевпе улттӑмӗш, вунпӗрмӗш, 45-мӗш, 48-мӗш, 53-мӗш тата 54-мӗш шкулсенче хушма классем йӗркелеме палӑртнӑ. Пӗлтӗр пӗрремӗш класа илнӗ лицейсемпе гимназисем вара ачасене тӑваттӑмӗш класс пӗтеричченех вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ паян ытти чухнехинчен тен хӗрӳрех те иртрӗ пулас. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тумашкӑн кӑна депутатсене икӗ сехет ытла кирлӗ пулчӗ. Конституцине улшӑнусем кӗртессипе ҫыхӑннӑ вӑл. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусем пӗр пӗтӗмӗшле тавлашу хирӗҫӳ ҫуратмассине депутатсенчен нумайӑшӗ малтанах пӗлетчӗ-тӗр. Анчах та пӗрремӗш ыйту Чӑваш Республикин тӗп саккунне Конституцине улшӑнусем кӗртесси ҫинче халӑх тарҫисем такӑнасси куҫкӗретехчӗ. Улшӑнусем пурте федерацин паян вӑйра тӑракан саккунӗсенчи ҫӗнӗлӗхсемпе ҫыхӑннӑ. Йӗрки ҫапла ҫӳлте йышӑннӑ пулсан кунтисен те саккунсен хирӗҫӳлӗхне пӗтермешкӗн тивӗҫлӗ улшӑнусем кӗртмелле. Пурне те хумхантараканни Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ ҫинчен калакан саккун. Унти улшӑнусем пирӗн Конституцин 40-мӗш статйине ҫӗнетме ыйтаҫҫӗ. Ҫавна кура патшалӑх шкул умӗнхи пӗтӗмӗшле тӗп тата вӑтам професси вӗрентӗвӗ тӳлевсӗр пулать тесе шантарать. Оппозици вӑйӗсен шухӑш-кӑмӑлне палӑртакан депутатсене ку сисчӗвлентерчӗ. Мӗншӗн ку списокра пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ тухса ӳкнӗ? Апла малашне вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗреннӗшӗн тӳлемелле пулса тухать. Ыйтӑва республикӑн вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов уҫӑмлатрӗ. Хумханма сӑлтав пачах та ҫук терӗ вӑл. Патшалӑхӑн вӗрентӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн шкулта малашне те тӳлевсӗр вӗрентӗҫ. Ҫав шутра вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классенче те. Пӗлтӗрхи май уйӑхӗнче парламентарисем пӗр саслӑ пулса Чӑваш Конституцийӗнчен патшалӑх сӑмаха кӑларма йышӑннӑччӗ. Паян хӑш-пӗр депутат ҫав ыйту патне таврӑнса тӗп саккуна патшалӑх ӑнлава каялла тавӑрма чӗнсе каларӗ. Каллех тавлашу пуҫланчӗ. Ку ыйтура пӑнчӑ лартаканни Петр Краснов депутат пулчӗ темелле-тӗр. Раҫҫей Конституцийӗнче ҫӗршыв субъекчӗсен тӗлӗшпе патшалӑх ӑнлава пайӑррӑн палӑртса хӑварни те ҫителӗклӗ терӗ вӑл. Историн паянхи тапхӑрӗшӗн пӗлтерӗшне ҫухатнине кура пирӗн ун пирки тавлашма. тавлашмалла мар, хамӑр республикӑн тӗреклетессишӗн тӑрӑшмалла, палӑртрӗ Петр Степанович. Яланхиллех ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика бюджетне улшӑнусемпе хушӑмсем кӗртеҫҫӗ. Ку вӑл пирӗн пурнӑҫа тытса тӑмашкӑн хушма укҫа тупӑннипе ҫыхӑннӑ. Хальхинче те кӑҫалхи бюджет татах та хулӑмланмалла. Вӑл кӑтартать ҫавна пӗрремӗш ӗнтӗ экономика лайӑхлани, пирӗн хамӑр пуҫтарнӑ налуксем мӗне ӳсни. Бюджет пуянланать миллиард ытла сумма палӑртнӑ эпир. И ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ расход тумалли статьясенче 4 миллиард ытла хушнӑ. Дефицит бюджетӑн тӑват хут хӑпарать. Эпир шутлатпӑр, хӑрама кирлӗ мар. Экономика ӗҫлет. Экономика пӗтӗм енӗпе экономистсем шутланӑ. Эпир ҫак укҫана хамӑр ӗҫлесе илмелле. Ну, палӑртмалла ҫавна пирӗн ҫак дефицита хуплас тесессӗн пурин те пӗрле кар тӑрса лайӑх ӗҫлемелле. Ҫак хушма укҫа ӑҫта каять? Хушма укҫа нумай каять. Бюджетный бюджетра ӗҫлекен ҫынсене ӗҫ укҫине хӑпартмашкӑн. Кӑҫал пӗрремӗш хут ҫавӑн пек ҫӗнӗ улшӑну ял тытӑмӗсен пуҫлӑхӗсен ӗҫ укҫине хӑпартмашкӑн ҫак статья балан 500 миллион ытла укҫа палӑрса хунӑ. Паллах, вӑл каять ял поселенисене, паллах, вӑл палӑртать ҫавна, что ял поселени пуҫлӑхӗсен тата та тимлӗрех, лайӑхрах ӗҫлемелле тенине. Вырӑнти лайӑхлатмалла тесе. Сессире республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ытти ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ, тивӗҫлӗ йышӑнусем турӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Шупашкарти шкул ачисем чӑваш чӗлхине ашшӗ-амӑшӗнчен ытларах хисеплеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗн ӗҫченӗсем ҫапларах пӗтӗмлетӳ патне пырса тухнӑ. Социолингвистика ыйтӑмӗ ирттернӗ вӗсем. Тӗпчеве йӗркелемешкӗн республикӑри сакӑр хулари 31 шкулти 750 ачана явӑҫтарнӑ. Чӑваш ӑсчахӗсем социолингвистика ыйтӑмне пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ирттернӗ. Вӗренекенсен 100 ыйтуран тӑракан анкетӑна хуравламашкӑн тивнӗ. Ӑсчахсем хӑйсен умне тӑватӑ тӗп тӗллев лартнӑ. Ачасем чӑваш чӗлхине пӗлесси, тӑван чӗлхе пӗлесси ӑруран ӑрӑва куҫасси, чӑваш чӗлхипе усӑ курасси тата ӑна мӗнле хисеплесси мӗнле шайра пулнине тӗпчесси. Шупашкарти шкулсенчи аслӑ классенче вӗренекен 322 ачаран ыйтса пӗлнин хӑш-пӗр пӗтӗмлетӗвӗсем пурне те шухӑша яма тивӗҫ. Чӑвашла яланах калаҫатӑр эсир? Нет. Ҫук. Ҫук? Я плохо, честно говорю, разговариваю на чувашском. С родителями, да, по-чувашски. Отвечаю. Бывает иногда, но очень редко разговариваю на чувашском, не знаю почему. Ыйтӑма хутшӑннӑ ҫамрӑксен 29 проценчӗ шухӑшӗпе вӗсем чӑваш чӗлхине пӗлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫав ачасем каласа панӑ тӑрӑх вӗсен амӑшӗсен 53, ашшӗсен 55 проценчӗ ирӗклех чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вӗсен ачисене лешсем хирӗҫ мар пулсан та тӑван чӗлхене вӗрентесшӗн мар. 322 ачаран ашшӗ-амӑшӗпе тӑван чӗлхепе ҫеҫ калаҫаканни вуҫех те ҫук. Ачасен 80 проценчӗ ашшӗ-амӑшӗпе вырӑсла кӑна калаҫать, 17 проценчӗ чӑваш чӗлхипе те усӑ курать хутшӑнура. Тепӗр интереслӗ самант чӑваш чӗлхине тӑван чӗлхе тесе йышӑнакан ачасен 20-30 проценчӗ вырӑс чӗлхиллӗ шкула ҫӳреме пуҫланӑ хыҫҫӑн чӑваш чӗлхинчен сивӗнет. Аса илтеретпӗр, Шупашкарта республикӑри ытти сакӑр хулари пекех чӑвашла вӗрентекен пӗр садик те, пуҫламӑш шкул та ҫук. Район центрӗсенче те лару-тӑру ҫавӑн пекрех. Кун пек пулсан чӑваш чӗлхи пӗлтерӗшӗ татах чакса пырасси куҫ кӗрет. Игорь Поручиков, Республика. Чӑваш Енри влаҫ органӗсен официаллӑ порталне кӑҫал ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков нумаях пулмасть иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Паян интернетпа усӑ курса тӗнчен кирек хӑш кӗтесне те ҫитме май пур. Тӑван тӑрӑхра мӗн пулса иртнине пӗлме те питӗ меллӗ. Чӑваш Республикин влаҫ органӗсен официаллӑ порталне кап пӑнчӑруна кӗмелле ҫеҫ. Унта темӗн тӗрлӗ информаципе те паллашма пулать. Тӗп страницинчи уйрӑмсене пуянлатсах, баннерсене улӑштарсах тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпарсене те вӑхӑтра вырнаҫтараҫҫӗ. Пурнӑҫ таппипе тан утас тесен паян ҫӗнӗлле ӗҫлемелле. Ҫакна шута илсе портала та ҫӗнетмешкӗн палӑртнӑ. Унта чи малтанах ҫӗнӗ уйрӑм уҫма шутлаҫҫӗ. Вӑл «Личный кабинет» ятлӑ пулӗ. Ҫынсем унта кӗрсе хӑйсен ыйтӑвӗсене хӑҫан йышӑннине тата вӗсене кам татса парассине пӗлме пултараҫҫӗ. Япӑх куракан ҫынсем те малашне кирлӗ хыпарпа пӗр йывӑрлӑхсӑрах паллашӗҫ. Вӗсем валли интернет-страницӑра ятарлӑ уйрӑм ӗҫлеме пуҫлӗ. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗксемпе видеоматериалсене вырнаҫтармалли тытӑма та улӑштарма шутлаҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ портал ҫитес вӑхӑтра ӗҫлесе кайӗ. Ӑна йӗркелесе пыма чи ӑста специалистсене шанӗҫ. Вӗсене хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри влаҫ органӗсен официаллӑ порталӗ республика ҫинчен пӗлтерекен чи пысӑк информаци ресурсӗ. Кунта ҫӗнӗ хыпарсем кӑна мар, Чӑваш Ен пурнӑҫӗ, историйӗ, культури ҫинчен пуян материал упранать. Официаллӑ портал паян 700 сайта пӗрлештерсе тӑрать. Уйӑхсерен вӗсемпе 500 пин ҫын паллашать. Порталпа усӑ куракансен йышне пысӑклатас тӗллевпе иртнӗ ҫулти октябрь уйӑхӗнче Тӳлевсӗр зона проект хута кайнӑ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ халӗ Кап.ru сайта телефонпа усӑ курса тӳлевсӗр кӗме пултарать. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫинче балет. Спектакле пирӗн пата кӳршӗсем Мари Республикин оперӑпа балет театрӗ илсе килет. Кӗҫнерникун, февралӗн 28-мӗшӗнче, куракансем Шекспир хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ Ромеопа Джульетта балет курма пултарӗҫ. Уильям Шекспирӑн тӗнчипе паллӑ пьесине Шупашкарсем ҫӗнӗлле курӗҫ. Ӑна Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Иванов лартнӑ. Мари халӑхӗ унпа пӗрре мар паллашнӑ ӗнтӗ. Хальхинче балетпа чӑвашсем те киленме пултарӗҫ. Эрик Сапаев ячӗллӗ Мари патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсене Шупашкарта пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем лартнӑ «Эсмеральда» спектакле пӗлтӗр халӑх хапӑлласа йышӑннӑччӗ. Чӑн-чӑн аттен юрлама та, ташлама та, хӑвӑрт чупма та, кӗрешме те пӗлмелле иккен. Чӑн та, кун пеккисем Шупашкарта сахал мар. Ҫакна чи лайӑх атте конкурс ҫирӗплетрӗ. Кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртрӗ вӑл. Чӑваш патшалӑх филармони залӗнче лӑк тулли ҫын, ларма-тӑма вырӑн ҫук. Кунтах Шупашкарти чи маттур аттесен арӑмӗсемпе ачисем, аслашшӗсемпе асламӑшӗсем, кукамӑшӗсемпе кукашшӗсем шкулта тахҫан пӗлӳпе ӑс-тӑн панӑ вӗрентекенӗсем. Вӗсем пурте тупӑшӑва тухнӑ арҫынсене хавхалантармашкӑн килнӗ. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе ҫак конкурс ҫамрӑк аттесене ҫемьене ҫирӗплетмешкӗн вӗрентет, мӑшӑрӗсемпе ачасем патне ҫывӑхрах тата ӑшпиллӗрех пулма хӑнӑхтарать. Хальхи вӑхӑтра ҫемьепе ҫыхӑннӑ темӑна ҫӗклесен ытларах чухне амӑшӗпе пепкен ыйтӑвӗсене малти вырӑна кӑлараҫҫӗ. Ашшӗн пӗлтерӗшӗ пирки манса кайни те пулкалать. Ҫавӑнпа та паян эпир аттесене чыслама пуҫтарӑнтӑмӑр, шухӑшне уҫса пачӗ Шупашкар хулин депутачӗ Александр Андреев. Темиҫе сехет тӑршшӗ аттесем черетпе сцена ҫине ҫӗкленсе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ, нумайӑшне тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫичӗ ҫул тӑтӑш иртекен конкурс йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Унӑн йӑли-йӗркине хулари арҫынсенчен хӑшӗ-пӗри лайӑх пӗлет. Чи пӗлтерӗшли ку тупӑшура ху мӗнле пултаруллӑ арҫын пулнине чӑннипе уҫса парасси. Кашнин ашшӗ расна, ҫӗрпе пӗлӗт пекех хӑш-пӗрин хушшинчи уйрӑмлӑх. Калӑпӑр, спорта юратакан чи маттур атте номинацире ҫӗнсе илес тесе хӑшӗ-пӗри ав каратист тумне тӑхӑнса пӗчӗккисемпе пӗрлех сцена ҫине тухса кӗрешӳ мелсене кӑтартрӗ. Конкурс пурӗ сакӑр номинаципе иртрӗ. Арҫынсем тӳресен тата куракансен кӑмӑлне каяссишӗн вӑй-халне шеллемесӗр кӗрешрӗҫ. Тата, паллах, юратнӑ ҫемйисене савӑнӑҫ кӳресси те пирвайхи тӗллевсенчен пӗри пулчӗ-тӗр. Владимир Тимофеев радиожурналист илемлӗ саспа юр шӑрантарни пурин кӑмӑлне те кайрӗ, чунӗсене хӑпартлантарсах ячӗ. Ҫӗклетӗр манӑн кӑмӑла, пурӗ пӗрле халь малалла. Сцена ҫинчи ӑсталӑхӗшӗн тӳресем Владимир Тимофеева чи креативлӑ та пултаруллӑ атте ятне пӗр саслӑн пачӗҫ. Паллах, конкурса хутшӑннӑ маттур журналиста ҫак номинацире ҫӗнтермешкӗн унӑн ҫемйи ай-яй мӗнле тӑрӑшрӗ. Мӗнле калас та туслӑхра вӑй, саламлатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу тухать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.